Piancilna a lian 11. Babel tausangpi. Tua laitakin leitung buppi in kampau khat le kammal tawmno bek nei hi. Amaute nisuahna lamah lal uh a, Shinar gam sungah zanglei mun khat mu uh a, tua lai-ah teng uh hi. Amaute khat le khat kiangah, "Hong pai un, lei seksekin limtakin hal ni," kici uh hi. Amaute in suang dingin leisek nei uh a, a buan dingin kultal tui nei uh hi. Tua ciangin amaute in, "Hong pai un, leitung buppi-ah eite i kithehthang gawp loh nadingin ei adingin khuapi khat bawlin, a dawnin vantung a ban ding tausangpi khat lamin eite minthanna ding khat bawl ni," ci uh hi. Mihingte lamsa khuapi le tausangpi a en dingin Topa hong paisuk hi. Topa in, "En un, amaute minam khat hi uh a, amaute khempeuh in kampau khat nei uh hi. Hih in amau sep ding a kipatna bek ahi hi. Tu-in sep dinga amau vaihawmte amau adingin hi thei nawn lo ding hi. Hong pai un, amaute khat le khat thugen a kitheih loh nadingun eite paisukin amau kampau va kitukalhsak ni," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in tua lai panin leitung khempeuh ah amaute thehthang a, amaute in a khuapi bawl uh tawp uh hi. Tua ahih ciangin a min Babel kici hi. Bang hang hiam cihleh Topa in tua munah leitung khempeuh kampau kitukalhsak hi. Tua lai mun panin Topa in leitung khempeuh ah amaute a thehthang hi. Shem suan le khakte. Hihte in Shem suan le khakte ahi hi. Shem kum 100 a phak, tuicin tun khit kum nih ciangin amah in Arpakshad kici tapa khat nei hi. Arpakshad a suah khit ciangin Shem kum 500 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Arpakshad kum 35 a phak khit ciangin amah in Shelah kici tapa khat nei hi. Shelah a suah khit ciangin Arpakshad kum 403 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Shelah kum 30 a phak khit ciangin Eber kici tapa khat nei hi. Eber suah khit ciangin Shelah kum 403 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Eber kum 34 a phak khit ciangin amah in Peleg kici tapa khat nei hi. Peleg a suah khit ciangin Eber kum 430 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Peleg kum 30 a phak khit ciangin amah in Reu kici tapa khat nei hi. Reu a suah khit ciangin Peleg kum 209 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Reu kum 32 a phak khit ciangin amah in Serug kici tapa khat nei hi. Serug a suah khit ciangin Reu kum 207 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Serug kum 30 a phak khit ciangin amah in Nahor kici tapa khat nei hi. Nahor a suah khit ciangin Serug kum 200 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Nahor kum 29 a phak khit ciangin amah in Terah kici tapa khat nei hi. Terah a suah khit ciangin Nahor kum 119 nungta lai a, tanu le tapa dang nei lai hi. Terah kum 70 a phak khit ciangin amah in Abram, Nahor le Haran a nei hi. Terah suan le khakte. Tu-in hihte in Terah suan le khakte ahi hi. Terah in Abram, Nahor le Haran pa hi a, Haran in Lot pa ahi hi. Ama pa Terah a sih ma-in ama suahna gam ahi Chaldea gam Ur khua-ah Haran si hi. Abram le Nahor in zi nei uh hi. Abram zi min in Sarai hi a, Nahor zi min in Milkah hi a, Milkah in Iskah pa Haran tanu ahi hi. Tu-in Sarai ciing a, ta nei lo hi. Terah in ama tapa Abram le Haran tapa, ama tupa ahi Lot le a tapa Abram zi ahi a monu Sarai samin Kanaan gam sungah pai dingin Chaldea gam Ur khua panin amaute a paikhia khawm uh hi. Ahi zongin amaute Haran a tun uh ciangin tua munah teng uh hi. Terah khan sungin kum 205 hi a, Haran ah Terah a si hi.